Mbak kotok solo mah hasil tuh hamle. Mayung besar no. Dari hanya make. Hasil susu. Nah, tuh sedih. Mayung ni jormo. Hasil kalau masih makau. Tuh soro mana? Mayung no lima nih kak. Ya, waka kelep baik ya. Mayung ni besar. Ada yang. Rokok sampai bilang kah? Sikol mana masih makau. Mayung gusti no. Mekang lagi kan mekang buku long mana wajib bayi muksa. Neng le, ah, bulldog nih gusti. Oke, bulldog hay puk sedih sih rokolah halai puk sedih, puk maya.